the sink of blood and crushed veneer. Hey, debes continuar con tu vida. No es sano que solo pienses en eso. Bueno, ¿quién habla? A ver, espérame, es que no te escucho. Dime. Jesús. Lo siento mucho, Corina. ¿Qué pasó? Jorge ha muerto. Corina, ¿sigues ahí? Bueno, tengo clase y debo irme. Piensa lo que te dije. Hola, creo que tengo algo que deberías tener. Jesús es el tipo de hombres que se aprovecha de las mujeres débiles. No puedo permitirme llorar. Debo ser fuerte. La conservaré. Gracias por traérmela. Yo solo me deshago de las cosas de mi hermano. Son basura. ¿Cómo puedes decir eso? ¡Márchate! Tú nunca podrás dejar a Marlo y te molesta la idea de que yo ya lo olvidé. Oye, tal vez no sabes que era una fiesta, pero deberíamos ir. No creo que sea buena idea. ¡Vamos! Por primera vez en tu vida intento volver a ser feliz. Necesito alguien con quien ir. Por favor, por mí. Bueno, está bien. Paso por ti, ¿ok? Bye. Recuerdo cuando Jorge y yo todo era tan feliz.
joining up the dots with the freckles on your cheeks, and it all makes sense to me. I know you never loved the crinkles by your eyes when you smile. You never loved your stomach or your thighs, the dimples in your back at the bottom of your spine, but I love them endlessly. I won't let these little things slip out of my mouth. Your fingertips across my skin, palm trees swaying in the wind, images. You sang me Spanish lullabies, the sweetest sadness in your eyes, clever trick. Corina, sé que no he sido la mejor persona en el mundo, pero para mí lo más valioso que me ha pasado es tenerte en mi vida. Quiero cuidarte por siempre. Mi propósito es darte esta libreta cuando tengamos la edad suficiente para estar juntos, para tener esta vida juntos. Esta es mi forma de decirte, ¿quieres casarte conmigo? Si crees no estar lista, dímelo. Por ti esperaría una vida entera. Te amo. Ahora ya lo sé. Algún día estaremos juntos. Y si tú esperarías por mí, ¿por qué no lo haría yo por ti? My luckless romance, my back is turned on you. Should I?